Nyob zoo rau ib tsoom viv ncaus sawv daws lossis yog ib tsoom niam tsev sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia txog txiav tiab nplog. Txiav tiab nplog hais tias yuav ua cas thiaj li yuav tau ib daim tiab nplog no yom. Kuv yuav los qhia txog vib thi ham kiv laij lossis yog vib thi ntsuas nyob rau hauv no. Yuav los qhia txog hais tias yuav ntsuas li cas, thiab yuav muaj nqe ib, nqe ob, nqe peb li cas. Kuv qhia nyob rau hauv daim ntawv hauv no. Yog hais tias leej twg xav paub xav kawm no los nkag los saib tau, ho yog hais tias tus twb paub lawm no los tsis saib los tsis ua cas. Kuv yuav los qhia txog ntawm cov lej. Qhov thib ib ntawm no nws yog lub duav. Lub duav yog 32 ces coj los ham rau plaub tawm li cas mam muab npuab rau ib. Qhov thib ob no yog lub ntsag yog 37 ham ob thauj li cas coj los ham rau peb dua thiab, raws li qhov nej pom ntawm no. Qhov thib peb ntawm no yog qhov ntev seb yus nyiam ntev li cas, nyiam ntev 26 los 27. Qhov thib plaub ntawm no nws yog daim tiab uas yus xis hnav, seb yus hnav sab laug los yus hnav sab xis ces yus muab sau rau hauv no. Ces cov lej uas tawm thiab kiv laij txiav daim tiab ces kuv muab sau tag nrho rau hauv no. Nej saib rau hauv no ces tej uas nej yuav nkag siab vib thi kiv laij. Kuv los qhia koj teb me daim tiab os. Daim tiab ces zoo ib yam li tus yeej tias daim niag ntawd no los yog daim tiab na yom. Ces koj muab nws kuv tiag lub ntaib no. Ces koj muab khau kom no no, kom nws muaj tus kij no, kom nws muaj tus moo no ces koj rov qab muab nthuav los ces nws muaj tus hoi no. Ces koj maim kiag kab no, maim kiag kab no li no, ces maim ua li no kom koj paub. Ces ib no los saib koj lub duav tiab ua. Xub xub aus tus lej no ua ntej os, tus 71 no ua ntej na. No yog qhov ib kiag na. Ces koj tsis pom muaj tej na. Xub xub aus tus lej 71 no ua ntej tshaj plaws. Tus 71 no ces koj xub xub aus. Ces koj muab tus xeem me ntawm no coj los ua li no, 71 no yom. Xya thiab ib khij no na, coj los meej kheeb li no. Ces koj muab quav no kom tau qhov nruab nrab no, koj coj tso rau qhov no. Ces koj mam li maim tom qhov kawg nkaus no thiab. Ntawm qhov 71 no maim li no ua lub es xub xub thawj pib tshaj plaws na. Ces tom qab ntawd ces koj mam li los toj rau tus lej ntawm no. Qhov no yog qhov thib ob na, 56 na. Ces koj mam li los toj qhov 71 mus rau 56 qhov thib ob no. Poob rau no, tsib thiab rau khij hauv no. Tag ces koj mam li los toj rau qhov no yog qhov thib peb. Thib peb na, 61 no na. Ces koj mam li los li no, 61 no ces koj mam li ua rau, rau thiab ib khij na. No koj lub duav. Tag li no ces sab tom no thiab sab tom yeej teeb yam xwb. Yog tias ob tawm ces, ces qhov no ces rov qab 56, ces qhov no rov qab 61 no na. Li no tag nrho. Tas qhov pem ces rov qab muab 71 no los meej kheeb kom nws tau qhov no ces koj maim ntawm no kom sib ncaj li sab pem xwb na, koj maim kom sib ncaj sab pem ces qhov no rau no ces rov qab yog 56, qhov no rov qab yog 61, maim ntawm ko taw no kom ncaj qhov pem xwb. 56 ces 61. Tom qab koj maim kom nws sib ncaj tag nrho koj muab nws khij ua ke na, khij no kom ncaj li no. Ces thib no ces koj mam li los ua, ces plaub tug no ces koj muab ib nyub los meej kheeb na. Ib nyub meej kheeb, ib nyub meej kheeb, ib nyub meej kheeb thiab. Muab ib nyub no meej kheeb rau cov plaub tug no. Ces tus thib ib ntawm no nws loos rau, ces tus tom pob tw no nws loos 65. 55 mas koj tau, 55. Ces tus ntawm no yog 65, tus xub phooj na ho. Kuv xeeb koob ntawm no aus rau. Kuv xeeb koob sab ntawm no los kuj aus rau thiab. Tus xeeb txoj phauj ntawm no yog aus rau 15. Tus no los, tus no aus 55. Ces koj muab khij ua ke no. Ces tas li no lawm ces xeeb no yog xeeb rhoob, xeeb no xeeb txoj phauj, xeeb no xeeb koob, no xeeb koob thiab. Xeeb no xeeb txoj phauj, xeeb no xeeb rhoob ib yam nkaus. Ces vib thi xauj ham es laib tag lawm ces thib no los ua qhov thib plaub no. Qhov thib plaub no yog qhov no, qhov no yog xeeb eus na, lub no yog lub eus. Ces nws laib cuaj na, qhov no yog qhov thib plaub kawg nkaus. Vib thi xauj ham eus ces koj ntsuas kom tau qhov no los rau kab no kom nws laib cuaj, cuaj ces poob no, cuaj poob no. Ces seem qhov me me ev no ces koj laib ua cuaj xwb. Ces koj ntsuas qhov no kom nws laib ob khij ces sab tom no laib ob khij os. Ces koj rov qab los ntsuas kab tom no, koj lub duav yog 9 niub ces poob no. Ces seem ob khij thiab xwb ces sab tom no kuj muaj ob khij. Ces koj mam los siv tus maib qhoob tiab. Tus maib qhoob tiab no los qhoob li no, rau qhov koj pob tw me lub duav loj, tus kij no thiaj me mus no. Koj teeb kom tau qhov no kom koj nkag siab rau kuv mam qhia koj dua, tab sis koj txhob txawm txiav koj daim tiab na. Koj teeb kom koj nkag siab koj lub duav no xwb na. Kuv teeb rau koj no qhov no yog hoi phab, hoi phab, hoi phab, hoi phab khoom kheej kaas xib na no. Qhov no yog xeeb koob no na. Qhov txoj no yog xeeb txoj phauj. Qhov txoj no yog xeeb thoob. Kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv los qhia xaus li no xwb. Tom ntej no kuv mam li los qhia qhov xaws hais tias yuav xaws li cas thiaj tau daim tiab los hnav. Thiab tom ntej no kuv los qhia cov tiab tw ntses thiab cov khaub ncaws nplog, cov tsho nplog zoo zoo nkauj thiab yom. Yog leej twg ho xav kawm xav paub no los kuj kuv tiv tam thiab kuv subscribe kuv no. Tom ntej no kuv tseem los qhia cov tsho zoo zoo nkauj thiab. Yog hais tias leej twg ho xav paub dab tsi los nug kuv tau thiab yom. Thov ua tsaug rau ib tsoom niam tsev los ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus.